Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hala'o vizita hodi haree direta kondisaun Hospital Nasionál Guido Valadares, tersa-feira ne'e. Nia rekoñese, ema barak mak kestiona kona-ba fatin mortuáriu no ai-moruk ne'ebé daudaun ne'e sai preokupasaun ba públiku, tanba ne'e, nia tun vizita direta HNGV, hodi haree ho matan situasaun ne'ebé presiza toma atensaun. Ita hotu hatene katak sosiedade barak ko'alia kona-ba, horisehik mós ko'alia kona-ba mortuáriu ne'ebé ke nakonu, ko'alia mós kona-ba ai-moruk, stok ai-moruk, ami mai ona haree ona stok ai-moruk ne'ebé ke iha, ai-moruk ne'e kategoria tolu, ida maka vitál, ida maka esensiál, i ida maka, ida-ne'e duni maka ha'u objetivu mai ne'e, ha'u mai para atu akompaña, ha'u mai para atu fó apoiu ba difikuldade oioin ne'ebé ke ministra ho ninia ekipa, vise na'in-rua, ninia problema ne'ebé ke hasoru ne'e, ha'u mai. I haree ho matan situasaun ne'ebé ke ita presiza apoiu malu. Ita presiza book loke dalan para tenke iha duni aban-bainrua iha ospitál kualidade, iha armazén kualidade, iha fatin mortuáriu tenke kualidade, fatin lubuk ida ne'e kleur ona, i ita seidauk konstrui fali ospitál foun. Aleinde ne'e, vizita ida-ne'e atu akompaña no fó apoiu ba difikuldade oioin ne'ebé Ministra Saúde ho ekipa hasoru durante ne'e iha HNGV. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.